Haize Akashvani Kohima sun tingui ze methuna chua dau kai gene, peting kemiu sai sui ze anui Zeliangme gu program selun kelan ze, teisun waraha kesanbo ngking nu ya, pipiri medu kaibo, Elections Commission ne political parties mai chu zau ze, ruangdi gu zupau maidung chu Lok Sabha polls ga, cherau gum thin metam ra din kai e. Nagaland ga People's Democratic Alliance mai Lok Sabha election sengmene alai selun mi bu e. Di Nagaland gu Governor La Ganesan ne dinei North East wanzeng ga kangkubo tu ze tenia di chengzai ramai pegia ketam tam bam mei chu. Tehoi pechangbo rahadung. Elections Commission ne Lok Sabha nai Assembly polls ga pebam kam tenia mak ze mesansiak ze poll kailu ra zengmene kam metan kai e. Commissions ne elections machinery nai political parties mai chu voter list nai electoral nia ga daulubui thin na cherau gum metin ze thin ra din kai e. Poll gu baudi mai ne e-books nai e-documents thin ra din kai e. Di cherau gum ga pema nai pesai ga printing kam ra din kai e. Hai din kaibo ra poll kaibo ting electoral ne thin wang ra kechau kaibo e. Elections machinery nai political parties mai chu Lok Sabha di Assembly gu polls ga single use plastic thin mak ra di kam teniabo hina hai medui rabo bam kamtam ra di pebam kat gane suk kai ra Commission ne din kai e. Lok Sabha gu general election zengmene People's Democratic Alliance, PDA mai ndanai alai selun mi bu e, chize kezing hu zingtung keru tuku bonai bam ra bu e. Chumukedima District ga alai bam ze Nagaland Chief Minister di senior NDPP leader Neiphiu Rio ne dinei government hai anui Naga mai methu ne mechun bambo Naga political kebuakbo lam ga kam mediau ra government chengam kam bam mei chu. Pampau pune dinei MLA mai riakcheruk di political parties hina candidate khangkhat chu runa nkha ra bui chu di chunchambo gane ENPO Naga kebuakbo maksai local kebuakbo ndia dia lau chi pekiangna kam mediau kai ra bui chu. BJP na National Spokesperson and Nagaland in-charge Nalin Kohli ne PDA candidate ne election ga tan ra pamelum din kai e. Ndia lau sai political parties di Nagaland ga chemai hina aruang ze kebambo zengmene PDA consensus candidate Dr. Chumben Murry tan ra melum muibo wa ga ze election tan nu sai legislator di Naga mai methu ne mechunbo siga phungming kai ra bui chu. Political parties kedubo gu legislators ne di PDA candidate Dr. Murry chu Lok Sabha elections ga pekiangna nkha ra din kai e. Nagaland gu Governor La Ganesan ne dinei North East wanzeng ga kangkubo ketam tam chengzai di tenia ketam tam bam mei di tesem ga wa kedi nkha kai bam mei chu. Governor Ganesan ne nit nai NEZCC gu namai tesem aki kesi mai chu award kepibo tinriam ga Silpgram Guwahati ga techam din kai e. Pampau pune dinei North East wanzeng ga paupia gu tenia di chengzai ga keliak kewibo country ga kamnin kai bam mei chu. Governor ne dinei hai kam ha mak ra zengmene cultural heritage gu chemai, chabon mai, namai ramai chu paupia chengzai thin metit ra di gum ra Ministry of Culture ne kechau kai bam mei chu. Ganesan ne chabon mai arts pezat ketam tam ga kam kesi mai khang 24 chu thon kai e. Haize Akashvani Kohima nanu kangmai warahadung News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima ga ngking nu bui e. Chumukedima Town Youth Organization, CTYO ne pumtan thin bam mai chu Chumukedima District pebam hina ga cherau gane di hiuna gane ILP khoi sulu ra zengmene keng kai e. Dinbo sai Nagaland ga Chumukedima Town ne township mui mezat thu bo wei chu CTYO ne dinei town ga wangmibo lam pebam hina ga mui kangkinbo ngaupat bam mei di chemai riak ga di ngku ze indigenous kemak mai di mbai kewang mai keking bam mei chu sizengmene anu ramai zat chu gum ra di pedung tu ze kewang mai chu akia mui ra zengmene ILP khoi su ra nang thu mibo organizations ne din kai e. Sibuwan ga CTYO ne kena hu zengtung 18 bonai pat kemi bo ngam kam kesa bo dingkai ge siga auto driver pu chu Siruza Colony, Chumukedima Town ga lung bambo pu chu melum sa bambo Bangladeshi mai kangnia ne kamsat ra kambo e. Sizengmene CTYO ne techeng tezai tin bam mai chu sibo lam ga mezat ze phui ra di kamau puri ga pephi zeng metit rit bo pi ra kengkai e. Meghalaya Chief Minister di National People's Party, NPP President Conrad K Sangma ndanai kuda ga wangtang lu e. Sangma ne party gu zupau di MLAs mai chu mezang aruang lu ze wangkinbo Lok Sabha elections lam ga mpau lu e. Party meeting loi sai Sangma di senior NPP gu zupau Thomas A Sangma di Nagaland gane party MLAs mai chu mezang aruang lu ze Chumukedima ga Chief Minister Neiphiu Rio chu adau lu e. Sangma di pe gu party zupau di Nagaland gane party MLA mai wangkinbo Lok Sabha election ga Nationalist Democratic Progressive Party zu ngka ra pelungcham dinkai e. Sangma ne dinei NDA chu khat thubo zengmene NPP mai NDPP ne punsu bambo Dr. Chumben Murry chu Lok Sabha ga ngka ra dinkai e. NPP President di Naga People's Front Manipur Unit Awangbo Newmai chu adau tang kai e. NDA bau ga khat thu bambo zan gane National People's Party ne di Outer Manipur kachui gu NPF candidate Timothy Zimik chu ngka ra Sangma ne dinkai e. St. John's Higher Secondary School Tuensang ga ndanai meeting sulun mi bo e siga 29th Assam Rifles Tuensang gu Commanding Officer Colonel Nilesh Bhardwaj ne meeting keliabo ngamkam kam kai e, di Naga mai meeting ga kam kesibo medu kai e. Tuensang gu Police Superintendent Kanchan Kumar Kandpal ne ndanai namai ramai chu chepu ketubo ga kesabo dingkai e, di sibo zai ali kesabo ku gane du ze bam ra dingkai e. Tingkum gu sports meet hai kena hu zengtung 27 bonai loi mi ra bui.